cara untuk menetaskan telur nipis. Ini di suhu 37,8 atau 9 biasanya mati sendiri. Nanti kalau udah 374 baru nanti nyala lagi lampunya. Nah ini tuh nyala lagi. Oh ini di 37,5 baru nyala lagi. Biasanya kadang 4 baru nyala. Ini ada 10. Nah tiap 1 hari itu harus dibolak-balik ya. Posisinya kalau musim balik itu pagi sama sore. Nah, ini diputer-puter gitu aja, bolak-balik gitu. Ini mulai pakai lampu ini posisi tanggal 2022. Nah nanti kalau udah balik, nanti sore, nanti paginya baru dibalik lagi. Ini 36,1. Nanti biasanya kalau mati itu 338, nanti bisa mati sendiri otomatis. Nah suhunya buat telur pipis gitu, nanti mati sendiri, otomatis mati sendiri. Kayak telur ayam Jawa ya warnanya, mirip. Di atasnya dikasih suhu udara luar. Di bawahnya itu ada yang wadah biru hijau, itu ada airnya. Nah, di bawah air itu ada air. Nah ini ya 36,8. Ini sudah 37,3. Ini mulai naik lagi. Udah mati. Oh 38,2 baru mati. Biasanya suhunya udah panas di dalamnya. Ini waktunya udah setengah bulan alias 15 hari. Waktunya membalikan.
musikan. Mudah-mudahan atas. Pas 33 hari udah mulai netes satu. Yang lain pada retak semua. Ini udah mau pecah juga satu. Ya ini ya udah retak semua. Mantap pokoknya. Ini udah mulai nambah lagi. Atas 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ekor. Masih ada yang retak. Ini setelah udah netes semua, ada 11 ekor. Ini harus pakai lampu lagi ya biar hangat. Kalau yang ini yang besarnya mandar panjang, yang kalong ada 4. Langsung nyamper karena jinak dari kecil suruh pakai nyusu. Nggak pada nyamper semua. Atasnya kalong, bawahnya belibis. Ini jadi satu ini.